Ani YouTube channel nai tongnai joto khapangni takhuk bukhuk songno poilano khagam yaphalo tai lamsogo hambai. Khe tabuk ang kaisa apps mankha, o apps ni, kaisa apps gam mankha. Hwnkhe o apps ni bisingtwi chwng jetha nini bumungno ringtone salai mano. Ba jemon nwng tabuk kwbangma borok tongo je jeta borok call khaikha hinkhe ba ringtone jeta oneke MP3 gan no set khai tono ba nini jeta phone o je ringtone je tongmani obono roi tono. Khe tabuk khe emon ekta apps mankha, nini bumung nono ringtone nwng salai manai o apps ni bumung twi. Hinkhe phaidi obo tama apps ebong obo bai khe khaina nangnai chwng tabuk nailainai. Khe poila chwng thana nangnai tabuk Play Store o. Khe Play Store o thangwi chwng tabuk click khainai. Play Store thangwi chwng click khaikha hinkhe ekhe khulukjakha Play Store. Khe tabuk Play Store dio saka go swinai My Name Ringtone Maker. Khe My Name Ringtone Maker hinwi swiwi chwng search khainai. Search khaikha hinkhe jemon ino khulukjakha. Khulukjakha hinkhe ino naidi, ino kwbangma apps no khulukjakha. Tobe joto apps gamya. Hinkhe 2 number jeta tongmani My Name Ringtone Maker hinwi je tongmani oro chwng click khainai. Khe click khaikha hinkhe jemon hino tani open kakha. Open kamani karon khai i apps no ang already download khai paijak, oboni bagwi open kago. Jodi apps khaijiya hinkhe o je mane install khaijiya ba download khaijiya hinkhe o jaga install kanai. Hinkhe tabuk naidi, jaga go jehetu ani download khai paijak, oboni bai open kago. Khe nongni mobile asa khaio apps kwrwi na, hinkhe kwrwi mane jokhon kwrwi o jaga dio install logoi ongo download khai lanai. Jokhon download khai lanai, download complete wngkha hinkhe ani hai khe nok open hi kanai. Ta open hi kakha hinkhe chwng tama khainai, o open hai khe click khainai. Khe open no click khaikha hinkhe ang tabuk net off khai rwnai, tani hinkhe apps bai chwng edit khaina thangwi net nangya, offline no khaimano, oboni bagwi net off khai rwkha. Khe net off khai rwkha hinkhe naidi, no tabuk o apps khulukjakha. Apps khulukjakha hinkhe no tabuk start hin tongo, start o rwnai chwng. Start o rwkha hinkhe jemon ino create new hin tongo, ringtone list tongo, audio cutter tongo, mane audio no nwng ra mano i apps ni bisingtwi, khub gam app. Imo bai nwng nini audio jeta video MP3 gan kalogwi tongkha, ba nwng je video record khaimani ba nwng je sound record khaimani obono nwng rana nangkha, i apps ni bisingtwi ra mano, khub gam. Khe poila chwng tabuk app, jehetu gan raya, jehetu je bisoi no twi kok sanai obo wngkha, mane nini bumung no bai khe ringtone salamnai. Hinkhe poila go chwng oboni bisoi no jate thanglainai, oboni bisoi no thanglainai, hinkhe obo wngkha, hinkhe obono thangna hinkhe chwng tabuk poila create new di ma rwnai. Create new di rwkha hinkhe ino tabuk naidi saka go hello hin tongo. Hinkhe hello di haikhe option khe hello hin rw mano, hi rw mano, Mister rw mano, Miss rw mano. Khe ang tabuk jemon ino tabuk Mister rwkha. Mister select khaikha. Hinkhe ino khe tabuk enter name. Hinkhe enter name here. Hinkhe ino nini bumung swidi. Ino jemon ino ang tabuk ani bumung swinai, ani YouTube bumung swinai, ani YouTube bumung, ani YouTube channel ni bumung ang swinai. Ani YouTube channel ni bumung wngkha Naitong, Naitong Tech, Naitong Tech and Entertainment, Naitong Tech and Entertainment. Ang tabuk swikha. Jaga di ang tabuk sudu Naitong Tech Entertainment ang ani YouTube channel bumung swikha. Jaga di o channel ya, nini personal bumung no nwng swinai. Nini personal bumung jodi Jodu hini tongkhe Jodu swinai, Ram hini tongkhe Ram swinai, Modu hini tongkhe Modu swinai. Thik ase, hinkhe tabuk tologo your phone is ringing hini tongo. Your phone is ringing. Hinkhe jemon ino bo haikhe sanai, Mister rwkha hinkhe bo tani sanai Naitong Tech and Entertainment. Hinkhe jokhon nini mobile o phone phainai hinkhe bo bo sanai your phone is ringing. Ahin sanai. Hinkhe odeyo akhe royagwi ino ne hwn saka bibinno swijak tongo, please answer the phone. Ahin bo tongo, oro rwkha hinkhe please answer the phone hin sanai bo. Tei your phone is ringing di rwkha, your phone is ringing dio bo ahin sanai. Khe ba please receive your call. Ahin injang tola o tongo, oro rwkha ahin sanai. Hinkhe poila ang jemon ino jemon rwnai your phone is ringing di ang rwnai. Khe rwkha hinkhe tabuk play khainai chwng. Belai khe nai nai. Mane Mister Naitong Tech and Entertainment, your phone is ringing, mane nini phone ring oi tongkha. Khe o jaga de Mister jaga de ang tabuk hi ronai, hi rokha hwnkhe naidi tabuk, "Hi Naitong Tech and Entertainment, your phone is ringing" sanai. Hi to rokha, hi rokhe tola play rw. Hwnkhe tabuk "Your phone is ringing" dio ang tabuk ta ronai. "Please pick up call" tongo, "Please receive your call, please receive your call" di ronai. Di rokha hwnkhe tabuk bwsanai. Haikhe saka. Khe hi jaga dio. Naidi dear tongo, doctor tongo, miss tongo, officer tongo. Nwng je nwng mane select khai oboni mote khe bo sanai. Khe jemon ang tei Mister Doctor, chwng to doctor ya. Doctor no nangya, dear nangya, dear rok khe rw mano. Hwnkhe excuse me, hwnkhe excuse me rw mano, jemon excuse me rwi phano nang tabuk, excuse me. He, haikhe sago. Khe tabuk, haikhe sago hwnkhe oro tabuk nwng nini morji mote nok jokhon khainai aphuru khaidi, hwnkhe ang tabuk injata save ni option tongo, save to ronai, save rokha hwnkhe already obo tabuk save wngkha o ringtone. Khe save wngkha hwnkhe tabuk ang play khainai nai aro bai se. Hwnkhe tabuk tola o naidi set as ringtone. Khe jokhon set as ringtone o click khainai, mane already tabuk nwng je salam mani o nini bumung bai khe ba nini bumung ya, jemon ang tabuk ani YouTube bumung bai khe je yok khai phunukmani oboni bumung twi khe ani jokhon phone phainai, obo hai khe sanai, orthat ani phone ni ringtone no save wng thanai. Khe jemon ang tabuk no save khai phunuknai, thik ase, nok jate problem tei set as ringtone. Set as ringtone rokha hwnkhe allow modify system setting rw, hwnkhe oro allow rwi tongkha hwnkhe tabuk jokhon je kuno borok ano call khainai, call khaikha hwnkhe same ang tabuk je babe save khai, obo hai khe no sanai. Khe kaje e video no salam nani thangwi ang puila apps download ma khaikha, erpore e video no salamkha, mwtai munu salam mani pore ang aro edit ma khaio, onek kosto wngo, orthat onek somoi ni bepar. Kaje ang bo sob somoi to salamwi manya, jokhon je somoi somoi man, jokhon je somoi nogo free tong, aiphuo se ang video salamo. Hwnkhe orthat onek ekdige video salamna thangkhe ani somoi ni bepar ekdige, ar ekdige hwnkhe onek kisa kosto bo wngo. Kaje oboni bagwi ani video no kaisa chajak khai ba ani video jodi nono help khai tongkhai, nwng siya no siroi tongkha hwnkhe kaisa like ebong kaisa subscribe khaidi. Jotono hambai.